sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Flora. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Flora. Idi nag-retire ti asawa ket naala na ti pensyon na, nangirwar kami iti van. Naimbaglaang kuma nga ipaarkilami, ta isupay met a pangalaan mi para iti inaldaw agastusan mi. Ngam gapo iti saan aninamnama apasamak, nagsakit ti asawak, agingga nga insubli na ti bulod na abiyag. Naimbaglaangan ta nakagraduar met idin dagiti dua nga anak mi. Tilaangan tagibi mi ani Clyde ti agad-adal. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Mama, mabalinda kayo kadi ang makasarita? May papanitian niya, Alfred. Maipapanitivan, Mama. Ha? Van ko nam Glyza? Apay, an-anwen nyo ti Van day di amayo. Napagnumuan mi kinimanang Glyza, ano mabalin kat ilako tayo laangan ti Van? Ilako ko nayo. Ang iho, day jay laangan ti pakalaglagipan tayo iti day di amayo. Ammumi dayta, Mama. Angam kas makita yumat. Nakaistakla ang ijibalay. Taawan mat nga rod mangibiyahe. Ilako tayo laangan, Mama. Tay supay ama inayon iti pagpuunan tayong agnegosyo. Planok tagipatak diri ti grocery. Awan ka din daddo maapamuspusan, anak ko. Amuyo mat no kasano ti kinapatag day di alugan kanya. Maawatan da ka, Mama. Angam sayang matlaang nga rod no nakaistakla ang tilugan ijay balay. May mayat matlaang no mailako, tama pakinabangan tayo pa'y ti mapaglakwan tayo. Di kay ka di madanagan, Mama. Ikarit asaan ama sayang ti mapaglakwan itilugan day di papa. Ay, da kayo ang arod, no talaga aday tati ambuyo a pagsayaatan tayo. Awanan maaramidak, anak ko. Oh, Mama, tarimaanan yung nga ikabil iti istante dagiti dilata, Ang mga numatnagda. Wen, dito iti pangikabilag, tapno nalaka ang makita dagiti gumatang. Dagito nga yung biskwit. Sa dino ti pang kabilak manang. Ikabil mo dita ayan ti noodles. Iti kasta, agaabay dagiti pang merienda. Dagito'y ngay kape kan asukar, sa dino ti pangikabilak manang. Wenno dito'y latan pinakasango, dito'y ayan ti counter. Iti kasta, nalaka ang makita dagiti gumatang. Ay, wen, balasan ko. Mayat day ta na panunot mo. Talaga nasirib kang agpampanunot. Isungarod ti kunak, Mama. Dakkel katulungan tayo ni Marian kadagiti negosyo tayo. Wen nga rod, napartak nga at pampanunot. Da kayo kit di mat, basit lang mat abanang data. Siyempre, kaya't kumati makatulong. Oh, ala, agawaan yung nga rod ti agyurnos tane. Mabisin akon. Sigurado ang nakaluton ni Clyde. Mapantayo pa'y biit mangal daw. Tasatay tumanan ituloy inton malam ti agyurnos. Naimbaglaangan tanasapa tayo anang lukat ita. Nagadupay laang gayam ti mayornos. Hay, wan nga rod, Mama. Makaurnos tayo pa'y sakbay nga umay dagiti customer. Wan nga rod. Clyde anak, bagkatum man dagitoy a karton. Ipaigid mo tani, nakasalit itoy, ang mga numabaddakan dagiti customer. Wan, Mama! Ay na! Nagdagsan mat gayam! Nagkunang ngamin ngay agulpya mabagkatan. Indinutom ngamin ay unay kan.
Gumatangak man iti bagas nagkaw. Mano a kilo tigatangan nyo, nana? 2 kilo laang. Jay nalok ng tiitid mo Juan. Sige, nana, mabit laang. Gumatangak man iti soft drinks, ante. Clyde, anak, ikaw man iti soft drinks ni Raisa. Wan mama. Raisa? Anya soft drinks tigatangam. Jedakkel manong. Ay manang gayam. Jay 1.5. Mabitlang ta mga laak. Wan? Adala ko yung asinigang Mike's balasan ka. Adda tata, mano tigatangin nyo? Ikanak ban itidwa. Tay original Wan tata. Oh, ato yung tisinigang mix agat gatangan nyo tata. Ada, agyaman ak balasan ka. Oh, ato tibayad ka. Thank you tata. Hay, agyaman nak. Kunak lakit tinudya akong makatugaw. Gapoy ti kinado ti gumatang. Wan nga rod Adamot nga min oras ti agatang kud. Awon na, panagluluto man nga minan. Iso nga ado ti gumatang. Agbantay kayo pa'y dito ay tamapanak biit mang timpla iti Diyos nga inuman tayo. Makain-inumak nga min iti nalamiis. Daytoy laeng, tinapaglakwan tayo itinagmalem? Wan, talaga akasta taagrugrugi tayo pay laang mat. Ang manang, nagbasit mo daytoy? Kasano tayo ngay nga umasenso no kastoy akanayon? Iho, di ka kadiagganat. Dumteng tulat taday ta. Amumat akaluklukat tayo lang. Husto ni Mama, Alfred, kan maysa, no negosyante ka, masapul ang nagagat kan naanos ka. Anya nga tanon nayunan tayo tinegosyo tayo. Padasan tayo matimang lukat iti restaurant. Anya? Angam Alfred, kaluklukat laang ti grocery. Ita, mangrugi ka manan iti restaurant. Ang mga nukarkaron amalugi tayo no kastalaang. Di mo ngamin ibagbaga amalugi tayo Saan tayo amalugi ko ng kitdi Masigurado katakdakil ti birok ti restaurant ngam ti grocery. Alawanan, adda akon dita. Ang pangalaan tayo ngay manan iti pagpuunan tayo. Di mo't adapay tinabati tinaglakwan tayo ti lugan. Di mo ibaga ang mangirwar tayo manan iti kwarta. Gatanya pa'y ngay. No kasapulan amang irwan tayo, di isut aramidon tayo. Alfred! Sigurado ka ka din, iti dayta pangadeng mo, Alfred. Wan mama, sigurado akon. Angam Alfred, ang mga numasayang laang ti kwarta. No iso tinapanunot ti adim apagsayaatan tayo. Mabalin tayo mat siguro apadasan iha. Mama, Alan, Glaysa iha. Mangirwar ka iti kwarta nga aramaten ti kapsat mo. Sana bale, tapara matlaang kada tayo da ito makaamo kayo mama. Angam sapay la kuma, tahus tula ang dayta desisyon nyo. Dahito yung tigatangan tayo. 3 rice cooker, 5 dosena plato, baso, kutsara, tinidor, kan 2 refrigerator. Anya, 2 refrigerator adagos ti anaom. Una, Alfred, anak, sobrang samot nga agpayso day tagatangam. mama, restaurant ti lokatan tayo. Masapul na kompleto ti gamit. Mabit lang Alfred, saan tayo pa'y kumaabasta gumatang itinagado agamit? Ang mga numasayang laang dagita. Tapay kumamot nga masayang, kat usarin tayo nga ron iti restaurant. Alfred, karugrugi tayo laang kunakmanan. Panunutan pa'y kumaan ay bagdagiti desisyon mo. Di ka kumamat agdardara sudos. Noon niya ti kayat ko, iso ti surutan nyo. Iso taramidan tayo. Saan mo siguro anarigat nga awaten dayta, manang Glaysa? Alfred, iho. Husto mo't ket di anya manang Glaysa, Alfred. Nasaysaya at siguro no inutan tayo laangan ti gumatang kadagiti gamit. Ay, sana mabalin Dapat, nung nang lukat tayo ni iti restaurant, kompleto mo ti gamit tayo. Makamu ka Alfred, ngam ibagbagakon. Sayang laang ti kwarta no saan ka asigurado kadagiti desisyon mo. Saan masayang, taamok tar aramidat manang. Ay, katsi ka nga rod, anak ko. No iso ti kunam, di iso ti masuro. Ay, makamu kayo. Basta siya, binagaan kayon.
No bilang man taag ka problema, sapay la ko ma, tadidak to pabasulan. Awan ti mapabasol, tawan to tagbali na problema, manang Glaysa. Ay na, pasensya kayon anak ko. Talaga dya kung kabailan ti agbayag anak katakder ijay kusina. Awanan, talaga abumakit matanda tao. Saan nyo apilitan, mama? Agi na kayo pay. Oray siya, medyo marigatan akmatan nga agkuti-kuti. Nang runa itatadakalan ti tiyan ko. Ay kat aginana kayo pa'y ngamin ama ma. Uray si Kamarian, aginana ka pa'y mat. Tani, nagdakkelan nga agpay so ti tiyan mo. Wan mat ngagpaiso, napatpataglat tamo ti salon at yo. Nang runakin ka Marian, laglagi pa madandani ka nagpasngay. Masapol nga iwanam ti bagim. Wen angam kasanun ti negosyo tayo. Jak pa yun maasikaso anaimbag ti grocery. Sayang mo ti kita ijay. Problema mat nga rod, tawan mat kadwa tayo at tumulong. Ay, wan nga rod ah. Adamot inalak adoy ni. Kamsan lamot ang nagbayag. Day takot nga rod. Kasanukat basit laeng mati mait-itid asweldo da. Pakurangan da siguro ah. Anya ngay nga rod, kat basit lang matibirok ti grocery kin restaurant mama. Day tuyan ti bagbagak. Problema at talaga. Tabasit ti mabirbirukan ti grocery kan restaurant. At damat nga minang klase ni Clyde. Noawan ko ma, di oray iso ti kadwak ang mga sikaso dito restaurant. Tani Marian ijay grocery. Jakmat nga rod kabailan no may maysak. Tajakmat mapagigiddan ti trabaho ditoy. Saan mat ang mabalin nga agyanak dito eh? Taadamat trabaho. Oray siya, masapol asumre kakmet iti trabaho. Ay, awanan. Lugi negosyo no kastoy laang. Kumusta ni Manang Marian, mama? Naganak ka din? Saan pa'y nga rod? 2 oras na ang ngaglib-labor. Sapay la ko ma, ta normal ti panagpasngay ni Manang Marian. Ay, wan nga rod. Ang mga kit din no isiis da no talaga amarigatan nga aganak. Asino nga'y ganti ng lukat iji grocery ken iji restaurant? Awan tanda kami mat ditoy. Awan mat nga rod agbantay. Iso akapilitanan nga agserra. Ala, sayang mo't ano kasta mama. Awan ka tintan duma pamuspusan, tap nagtultuloy lang ta tinegosyo tayo. Awan mat nga rodan, tabisi tayo mat amin. At damat trabaho ni Manong mong Alfred. Oray ni Manang mo Aglaysa. At damat trabaho na. Ni Marian aganak matan. Sigurado nga agtanggad pa'y. Diyak mat mabalin nga ibati. Masapol akadwa ak ijay balay aging gaapumiksa. Sayang mo ti grocery ken restaurant, mama. Un nga rod, ang anya ngay, kat awan mat nga rod mga sikaso. Kasano day tuyin, mama? Awanan. Nagaduti na sayang. Imbagak mat ngamin idi kada kayo, nga uray saan tayo pa'y kumaagumatang kadagiti gamit. Anya nga ita, nasayang laang. Ay, un nga rod Kitaan nyo man, awanan ti mga sikaso iti grocery ken restaurant. Ay, sayang ti kwarta. Ay, kat talaga akasta, anak ko. No maminsan, di tayo matkat kabailan na kontrolan dagiti pasama. Wan, pudno aditay kabailan na kontrolan. Ngam nalugi tayo, gaputa impalubos yo malugi tayo. Glaysa, awan basol tayo iti pan nakalugi ti negosyo tayo. Talaga laeng ngamin nga awan gumatang. Kan maysa, talaga siguro aday tatimako na agasat tayo ang nagnegosyo. Ti malugi, tawan mat nga rod usto ang mga sikaso. Ay na, saan mama? Di yu ibaga ti kasta. Nalugi ti negosyo tayo. Ngamin, iso ti kinayat yu ang mapasamak. No saan kayo ko mga imanugot iti kayat ni Alfred? Saan kumamat ang napasamak ti kastoy? Glaysa. Nagtangkan tumat ngamin ti ulo yu? No saan yu ko mga inayunan ni Alfred? Saan kumamat ang nasayang ti kwarta? Kitaan nyo man? Napanlaang iti awan kaas-askan na abanag ti kwarta ang naglakwan tayo iti lugan. Ay, sayang talaga! Alfred, uray di basit lang ngamin nga apartment ti sa pulam. Iti kasta, saan ta madagsanan iti abang. Sana, jak kahit ibasit lang. Kahit ko didakkel.
Itikas na, nalawa apag naadan tayo kada mama. Kan may mayat dyan nalawa, tapno komportable tayo. Saan lang nga ta? At dapay pangipunduan tayo kadagiti gamit nga aggapu iti restaurant. Alfred, saan nga amin nagundaway kat dakal nga espasyo ti kasapulan tayo? Tinapatag at dapag naadan tayo. Awan nga rod pangikabilan tayo kadagiti gamit nga aggapu iti restaurant. Panunutam kumamot dagiti gastos. Nang runa itataaddan anak ta. Ang mga nuditan ton kabailan ti gastos no bilang laang. Di ka kadiagdanag, tas siyak ti makaam mo, Marian. Apay no ilako yung aminan dagit agamit. Iti kasta, mapakinabangan pa'y. Isumat lang ang nakatambak lang dita. Sayang mat. Ay na, jak man ammo ijay adi man ako. Di namat nga rod kayat nga ilako. Ay, una yan ni Alfred. Jack mauawatan ti ugali na. Pala desisyon tumat ngamin. Di na amo ti mabagbagaan. Saan lang nga dayta? Manipod na kastrak iti trabaho na. Nagbalin matan a sosyal. Puro matan branded dagiti usar na. Ay, ammo pa'y man ijay kabsat mo. Nakaararte mat nga rudan. Di na pa'y kayatin nga glaba kami. Ti kayat na, ipalondre amin abado na, tapno na bang lukano. Ay sus, no di na sursuruan ti agtipid, Jack laamon. Wan nga rod, di na matammo tag praktikal. Nang runa ko maitatad dan anak da ken ni Marian. Sapay di da pa'y nagkalay sa akin ni Marian. Naimbag kumamat no saan akanayon ti panaginom ni Alfred. Akadwa na dagiti babarkada na. No saan nga agbalbaliw ni Alfred, ang mga no agbalaw tulaangan no panawan ni Marian. Day tamat nga rod, ti sang kaibagakan ko na. Ngamawan, talaga anatangken ti ulo di kapsat mo. Kay kayat na latan ti kay kayat na. Talagan saasaanan ang maisuro jay adim, anak ko. Itay pa'y apalpaliiwan ka, Alfred. Nakaununag mati pampanunutam. Apay, adda ka di parikot? Anya nga tano agawid tayo langan ni Jalaon yun. Ang mga numay mayat ija pag naidan tayo. Awan mo't ngamin maurnong no dito'y tayo syudad nga agnaid. Puro mat gastos. No siyak, awan mo't parikot iti dayta. Okay lang mat kanyak. Angam kasanon nga iti trabaho. Pampanunutan nga rin kasarita ti buso ko. Kasaritam ko nam. Wan, Para iti anya. kasarita ka. Numabaling nga ipatransfer na kay Jalaon yun. Ay katsi ka No iso ti amom apagsayaatan tayo. Di iso ti aramidam. Wan, kasaritak ni Bosin ton bigat. Bareng umanugot no ibagak nga agpatransferak i Jalaon yun. Ay na, numabalbalin, Jack kayat nga agawid kayo ijay laon yun, mama. Taapay mo't glaysa. Ta sigurado ang minalam tumatan ti inom ni Alfred ijay. Saan mo't siguro Ay na, di yung maibagaday ta, mama. Am-amukon dagiti kakabagyan tayo. Kat no nagrarawot da iti arak ijay. Angam da kayo matkit di No anya ti desisyon nyo, di iso. At least matkit di ijay, talibre ti pagnaadan nyo. Saan akasla dito yung agab-abang kayo? Wan nga rod, awan kastay padasan mi Bareng mayat no agnaid kami ijay laon yun, anak ko. Kat, anyangay, sigurado kan iti ko nam apa nagpa-transfer mo ijay laon yun, Alfred? Wan siguro. Siguro? Ni, kayat mo asawan, saan ka manin asigurado iti daytang aramidam? Ay, pampanunutak nga rin no kasano manang. Anya nga itam mo tayo. Amangan mo't no da napimpinta sa agasat nga gururay kanyak ijalaon yun. Ada kang kadayta, Alfred. Ang sapay la kuma tapanunutan pa yan na imbag dayta a desisyon mo. Laglagi pam, asaan basta-basta ti agpa i-transfer. Amok mo't kit di. Ang awan mo't tidakis na no bilang tapadasag. No siyak lamay sa, nasaysaya at matlaang no dito'y kayon syudad nga agnaad. Mangsapol kayo latan itinalaklak apag naadan nyo. Iti kasta, saan kayo amarigatan? Dagiti laangan kagawaan nyo ti iyawid iti balay. Wino saan, ilako tayo laangan dagiti dadduma. Mabalin mo't kit di amanang. Tulungan da kami man nga rod amang idispos ka dagiti kagawaan. Tay supay ti mapaglakwan. Kay samad di nakatambak laang dita.
Day takat nga minti kunakmanan. No dim ngag kayo kumakanyak idi, awan kumamat ti kastoy aparikot ita. Ay, manang. Ay, darasudos kan tumat ngamin. Anya nga ita. No pinanunot mo pa'y kumaan na impag dagiti nagbalin a desisyon mo, di saan kumamot a kastoy tinapasamak. Sapay la kuma, taagbalin nga adal daytoy ken ka, Alfred, ading ko. No panunutek anaimbag at damat punto ti inauna nga anak ko. Darasudos ngamin at talaga ti inaudi nga anak ko. Noon niya tinapanunot na isulatan adi na panunutan noan niya timabalin nga ibunga wenno resulta ti aramidan na. Aklunak nga inayunak daytoy kadagiti nagbalin a desisyon na iti kalabas. Banag asaan kumamet arumbang. Ngaman niya ngay ngarod ket nalpas metten adda ditan. Jaklatan agtagtagari tunggal agsao ti inaunang anak ko. Taamok nga adamet bidot ko. Aging galaangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Flora. Ken ka pagayam, Flora. Uray nalugi dagiti rinugyan nyo a negosyo, saan kayo latta kuma amapukawan itinamnama. Takas kunada nga rudan, habang may buhay, may pag-asa. Kang ronaan iti amin, ikan iti importansya ti pamilya. Pagtalinaedan ti kinatibker ken panagmaymaysa. Ket di kay agbuteng amang rugimanen para iti napinpintas a masakbayan ti pamilyayo. Alakastan pagayam Flora, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag